Bula vinaka talatala. E, bula, bula vinaka. Bula vinaka. Vosoti au ni via vucetaka na mataqu. Bau dua na tiki ni Vola Tabu e tukuni tu kina na batigaga. Batigaga, na batigaga. E vinaka vei kemuni na kekerau, dou vinaka vakalevu ni tiko vata kei keda o talatala Kolivuso ena siga levu nikua. Me mai noda vulagi tiko ena vuku ni Vakarei Malamala, ka na ulutaga ni veitalanoa ni siga nikua na o Isireli ena Tokalau e Loma kei vuravura. Vakabauta ni vuqa eda sema tiko ena vei platform duidui. Ena monalivaliva na gauna oqo sa tukuni tiko ga kina na Isireli, Isireli, Isireli. Ka kei na veika eso eda semati keda kina, vakabibi vei keda na lotu vaKarisito ena noda vanua, sega wale ga na noda vanua, na veiyasai vuravura, ena veika e yaco tiko mai Isireli, ka kei ira na vakaduiduile kei na veimatanitu e wavokiti Isireli, mai na gauna i liu sara me yacova tiko mai na siga levu nikua. Namaka na veitalanoa ena tekivu tiko e dua na gauna lekaleka qo. Kevaka e dua na nomuni taro, qai tarogi keirau tu mai ena Messenger ni Viti FM, se na kena live page ena siga levu nikua. E vua na Vakarei Malamala, veitokoni kina na Minisitiri ni Bula ena Viti FM. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ena vuku na cava ga ni veitokani voli mai kina. Vakabauta ni vuqa era nanamaki tiko mai ena vuku ni veitalanoa ena siga levu nikua me baleta na ulutaga vakarautaki o Isireli ena Tokalau e Loma kei vuravura. E dua na gauna e katakata sara tiko kina na kena veitalanoa ena gauna oqo me baleta na veika e yaco tiko mai na Tokalau e Loma kei vuravura. Ia, da vakavinavinaka vei na turaga tauvu, Reverend Manasa Kolivuso, ena vuku ni nona soli tiko na gauna, keirau veitalanoa tiko dua na gauna lekaleka sa oti, vakaraitaka tiko kina na turaga talatala. Levu sara tiko na osooso ena vanua e sureti mai kina, vakabauta ni vuqa vei kemuni na dau ni vakarorogo ni gadreva tiko na italanoa mai Isireli me rogoci vei keda ena siga levu nikua. Sa vakatukuni tiko vei turaga talatala, kedaru dau veitalanoa ena siga levu nikua, keimami na vakarorogo ena Viti FM, keimami gadreva sara ga me keimami vakarogoca na italanoa mai Isireli. Talatala, ni bera tiko ni tekivu na nodaru veitalanoa, ni vakadeitaki keda mada ena siga levu nikua. E vica tiko na Kalou? E dua ga na Kalou. Rawa ni vakamacala mada kina vakaivolatabu? E dua ga na Kalou, na nodra Kalou ga na Isireli, koya eda sa mai vakalou kina. Na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. Na vuna e vakatokai kina na Kalou i Eparama, Aisake, Jekope, koya e Kalou ni veitabatamata. Ia. Kalou ni veitabagauna. Kena ibalebale Kalou e sega na nona itekitekivu. Sega na nona itekitekivu. E sega tale ga na nona icavacava. Eternal. Ia. Na Kalou e bula vakataki koya ga. Uncaused cause of the universe. E sega ni dua e vakavuna koya. Io, koya ga e vakavuna na ka kece. Koya e vakavuna na ka taucoko. Ia. Na Kalou koya eda sa mai qarava, Kalou eda sa mai vakabauta. Nodra Kalou na Isireli. Sa yaco me mai noda Kalou, nodra Kalou noda qase, sa noda Kalou. Vakalekaleka sara, talanoataka mada na igolegole i Isireli. Vinaka. Io. Atu keimami via le 200 vakacaca tiko na gole ni Viti. Era noda e Viti ka vaka kina vica ra lako mai Samoa. Vica na noda ra lako sara mai na veivanua tani tale eso. So ra lako sara mai Amerika, mai Australia, New Zealand. Ra mai tomani keimami ena ilakolako i Isireli. Na ilakolako oqo na ilakolako ni kena dau lai marautaki tiko na ka e vakatokai na solevu ni, a cava beka, cava na kena Feast of Tabernacle. Feast of Tabernacle. Io. Ni na tabernacle, e? Io. E, na vale vakacevoceva. Io. Na solevu ni vale vakacevoceva. Sa dina. Dau vakayacori na veiyabaki. E, na solevu ni vale vakacevoceva dau vakayacori ni oti toka e lima na siga mai na Yom Kippur. Io. Na Yom Kippur, kena vakadewa ga vakavalagi na Day of Atonement. E kila na Veiyalayalati Makawa. E vakaroti ira na bete levu na Kalou me ra dau curu vakadua ga na loma ni dua na yabaki na loqi tabu saka. Me ra lai vakacabora na isoro ni nodra ivalavala ca na Isireli, e? Vakadua ga na dua na yabaki. E sara ga na Yom Kippur, na Day of Atonement. Dau toka lima na siga mai na Day of Atonement, se na Yom Kippur, a dau marautaki na festival, se na Feast of Tabernacle. O koya keimami lako kina. Sa sivi toka na 40 na yabaki na kena vakayacori tiko na veiyabaki na ka qo. Sa mai cegu toka ga na rua na gauna na yabaki e rua ni COVID, e? Ia. Koya keimami lako kina, kauti keimami sara na noda wakaba ni waqavuka na Fiji Airways. Matai tale ga ni gauna me ro kina e dua na noda waqavuka ni Fiji Airways ena rara ni waqavuka mai na Ben Gurion International Airport mai. Sa dina. Isa dua na veiwatini keirau yabaki vata na o turaga, ko vata kei na marama na watina, rau gole tiko ena igolegole qori. Keirau vuli vata mai Ratu Kadavulevu. Me o Ilaita Waqa, kevaka drau vakarorogo tiko mai vakaveiwatini, vinaka vakalevu sara na veitalanoa lekaleka ena monalivaliva. Ia, ni vakamacalataka tiko qori na Feast of Tabernacle, e? Ena vu ni tukutuku ni vale vakacevaceva. Ia, na soqo qo turaga talatala, e cava, e dola raraba vei keda kece lotu vaKarisito? E vitu na feast, se na festival, era dau marautaka na Jiu ena veiyabaki. Io. Dua vei ira oqo na Feast of Tabernacle. Koya ga oqo koya da sureti kina kai matanitu tani. Oi, koya ga da sureti kina o keda. Da sureti kina kai matanitu tani me da gole yani i Jerusalem. Sa dina. Me da cabe yani i Jerusalem, me da lai marautaka vata kei ira na Jiu. Na kena vosa vakaIperiu vei ira, na kena vosa vakaIperiu na Sukkot. Io. Na Feast of Sukkot. A lako mai na vosa na suka, na suka, koya na vale vakacevaceva. Vaka tu ga na ni da dau tara na vatuniloa. Io. Qai tara tu ga na gasau, biu tu ga me kena delavu tu na gasau, se na drau ni niu. Io. E sara ga. Ena loma ni macawa taucoko ya mai Isireli. Dua na macawa. Era dau tara tu, io. Io. Era dau tara tu na nodra porch na suka. Io. Koya era na vanua era qai dau lai kana kina vakavuvale, me ra marautaka tiko. Na Feast of Tabernacle Atu. Io. E vakarota na Kalou me ra marautaka, me ra dau vakananuma na Jiu na veiyabaki. Baleta na gauna ra biubiu mai kina mai Ijipita. Ijipita. Ni oti e 400 na yabaki ni veivakabobulataki. Io. Nei Fero. Io. Ena veiliutaki nei Mosese me ra gole yani ena vanua yalataki, na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na oni, e 40 na yabaki ni lakolako. Na 40 na yabaki ni lakolako era tiko voli ga na loma ni vale vakacevaceva. Io. Sega ni dua na vale tudei. Ia. Ka via sereka tiko ya na, era qai lai tara vale tudei ni ra sa cabeta na vanua yalataki. Ka via sereka tale tiko ga na noda bula o keda na tamata vakabauta, eda tiko ga na vale vakacevaceva e vuravura. Sega ni noda koro oqo me da tiko vakadua kina. Sa dina sara, kena ibalebale na veika kece e vakayacori tiko ena vakayago ni da sa tara, raica, Io. Ka vakila tiko na veika yaco. Na veika ya e tiko na kena ibalebale vakayalo. Ni tukuna tale mada vei keda na siga nikua. Me rawa ni matata tiko vei ira na wekadaru. Koya sara na kena ibalebale vakayalo ya. Io. Noda tiko voli vuravura oqo, eda tiko voli ga na vale vakacevaceva. Na yago da, koya, na dagodago tiko. Na dagodago ga, e vakacevaceva wale ga. Na oti ga na gauna mai yadi ya, mai oti yani kina, lesu tale me lai kuvu ni soso. Ia na noda vale tudei, koya ka vaka o Jisu, au sa lako lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Io. Joni 14. Dina sara. Au na qai lesu tale mai. Lesu tale mai. Na lesu tale mai, mai kauti kemudou vei au, dou tiko tale na vanua sa tiko. E a ko noda vale tudei. Vei kemuni na kei rau, kei talatala Manasa Kolivuso, kevaka e dua na nomuni taro, na veitalanoa tiko na siga levu nikua, eda na qai tarava ni na veika a yaco na gauna ratou tiko kina o talatala mai Isireli. Na ulutaga ni veitalanoa ena siga nikua, na ka sa mai yaco tiko qo, e yaco tiko ena dua na ka a sa tukuni oti mai. Tukuni oti. Keda ka mai sarava tiko ga qo na kena iyaloyalo. Ia, na ka kece e tukuni tiko, mai yaco tiko na gauna qo, a sa tukuni tu mai ena dua na gauna. Koya ka digitaki kina na ulutaga na siga nikua, o Isireli mai na Tokalau e Loma kei vuravura. Na soqo macawa dua, me vaka o ni sa vakaraitaka tiko, ena vuku ni veika so a yaco ena dua na gauna, ena vuku ni veivakabobulataki vei ira na Isireli. Au a taroga tiko, e dua na veimatalotu kece ga, ni sa vakaraitaka tiko mai, ko ira era sureti, dua ga qo. E rawa ni caka ena dua ga na vanua, se caka ga mai Isireli? E so era dau marautaka ena nodra veimatanitu ga. Ia sega ni tautauvata ni da lako sara ga na vanua e a soli kina na kena ivakaro. Ia. E kaya tiko na Sekaraia wase 14, Atu, kevaka da qai wilika. E tiko na wase 14 ni Sekaraia, 16 lako sobu. E na sureti na veimatanitu kece me da cabe yani, me da cabe cake yani i Jerusalemi, e? Me da lai matataka na noda dui matatamata, se na noda dui kawatamata. Ia. Me da matataka yani Jerusalemi, kena lai marautaki na soqo oqo. Ia. Ni na soqo ni vale vakacevaceva, e? Ia. Ia. E rawa ni da marautaka ga na noda veimatanitu, e sega ni tautauvata ni da lako sara ga na kena vanua dina. E vakaivolatabu, e? Ia. Noda lako yani, da lai tiko kina, da marautaka sara ga vata kei ira na Jiu. Na ka sara ga era lako curuma tiko. Me vaka na nodra marautaka tiko. Era dau lako yani na Jiu na mai na veiyasai vuravura. Lako mai na Jiu mai na veiyasai vuravura. Me ra lai tiko na loma ni macawa. Na gauna macawa oqo, dau macawa, dau oso sara ga kina o vakabibi o Jerusalemi. Ia. Me lako mai na Jiu mai na veiyasai vuravura, me ra mai marautaka. O Osea vata kei na nodra ra tiko mai Isireli na marautaki ni soqo oqo. Ka vaka tale ga kina keimami na lako yani na veiyasai vuravura. Vei keimami na lako yani, vei 90 na matanitu a matataki tiko yani na lakolako. Ia. Da bau marau kalougata e Viti ni da bau matataka ka dua na ilawalawa levu sara a lako yani e Viti. Ena kena lai marautaki na soqo. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, da vakarorogo tiko vei koya na noda vulagi dokai ena siga levu nikua, talatala Manasa Kolivuso, ena sala ni kakaburaki na Viti FM, na noda gauna vakarautaki, na Vakarima Malamala, veitokoni kina vei keda na tabana ni bula se na Ministry of Health. Rawa ni winitaka e 30,000 na dola na ilavo qaqa ena drau tale na iloloma vei Coca-Cola. Keitou solia tiko na iuta ni livaliva, Bluetooth 1.0 speakers, portable party speakers, earbuds kei na vuqa tale. Kaya na tolu na drau na 10,000 na dola. Volia na Sprite, Coke, Coke Zero Sugar, Sprite Zero Sugar, Fanta se Diet Coke. Vata na kena tiki dua ka vakacuruma yani na code ena www.coca-cola.com.fj. veigauna sa oti me yacova tiko mai na siga nikua, veigauna sa oti, veiyabaki se na veisiga, kei na veiyabaki se na veisiga sa tu e matada ena, matai noqu taro vei kemuni ni sa vakamacala kina na ivakamacala ni Feast of Tabernacle. Vata kei na kena ikarua na veisureti e gole vei, na kena ikarua na gole vei ira na lotu vaKarisito ena noda vuravura. Kei na vanua e caka kina, e dau caka ga mai Isireli. Au tarogi kemuni mada ga talatala ena siga nikua na nomuni gole ki na matanitu totoka oqo o Isireli. Sa kavica ni nomuni butuka na matanitu rogo levu oqo? Vei keirau vakaveiwatini sa karua ni yabaki oqo. Keirau a lako na yabaki sa oti. Keirau sa lako tale na yabaki oqo. Kevaka ena vakatara na Kalou, keirau na gadreva me keirau na lako tiko na veiyabaki. Na vanua ya ena dredre meda na guilecava. Baleta na vanua e yavutaki mai kina na yavu ni noda vakabauta. Dua na ka e dodonu meda kila tiko na iTaukei, keda sa mai lotu vaKarisito. Na iVola Tabu eda vakayagataka tiko na nodra iVola Tabu na Jiu. Era biuta vata na Jiu, na kena parofita era Jiu, na kena apositolo era Jiu, era vola, levu ira ga oqo era Jiu, e. Dina sara. Kena Kalou tale ga da qarava tiko oqo, na nodra Kalou na Jiu, ko sa yaco me mai na noda Kalou, e. Kena ibalebale, na vanua a sucu kina na lotu taumada vaKarisito a sucu sara ga mai Jerusalemi ena siga ni Penitiko, na gauna a sovaraki kina na Yalo Tabu. Kena ibalebale, ke dua na vanua i vuravura au gadreva meu veivakauqeti kina vei ira na noda a lewe ni lotu vaKarisito se soqosoqo lotu cava ga da lewena. Meda na lako kina, meda kakua ni guilecava na vanua o Isireli. Ke vakauasivi na koro turaga o Jerusalemi, e? Na koro duadua ga se na city duadua ga i vuravura e vakatokayacataki vua na Kalou mai lomalagi, the city of God. City of God. Sega tale ni dua na city i vuravura. Eda taura mada qo, Atu. O ira na wekada na Muslim, e dua tu na nodra yavu ni vakabauta, na five pillars of Islam. Io. Dua tu vei ira na lima na pillars ya, mera na lako vakadua mada ga i Mecca. Na nodra koro turaga, e? At least once in their life. Io. Kevaka sa vaya, qai vakacava o keda tale ga na lotu vaKarisito, kevaka e rawa tale ga ni da vakayacora vakakina. Dina sara. Ia, na nomuni sa laki tu ena vata kei ira na udolu vakaudolu na lotu vaKarisito, vakabauta vaKarisito, vei kemuni na gole ni Viti, le drau vakacaca, ratou na wekadatou mai Samoa, vata kei ira na sa oso tu ena vanua e vakayacori kina na soqo. Vakalekaleka sara, ni talatala, na vanua cava e vakayacori kina na soqo oqo? Na soqo e tekivu, keimami yaco yani, keimami lai bogi dua i Tel Aviv. Io. Dua na hotel mai Tel Aviv, keirau a gole sara i Jerusalem. Lai bogi dua mai Jerusalem, na siga tarava keimami sa gole sara i Taipiria. Taipiria na bati ni drano na Kalili. Sa dina. A lai tekivu mai kea na soqo ena dua na vanua, vaka tu e dua na nodra koro na Isireli, na Jiu, na kibbutz. Io. Vaka tu qo dua na tamani koro levu. Io. Ena bati ni drano sara ga o Kalili, na yaca ni vanua o En Gedi. Io. A tekivu i kea na soqo qo. Rua na bogi, keimami rua na siga, rua na bogi mai kea. Io. Biubiu mai, qai biubiu mai Tel Aviv ya. Io. Me keimami lako yani, keirau biu mai Jerusalem, sa tekivu sara ga i kea na tour. Sa dina. Na rauta na 7 na kaloko sa biubiu mai na hotel, da sa tour sara ga ena veivanua eso. Io. Sa vakarautaki tu. Tu vata na veibasi ra dui vodo kina, kei na kena tour guide. Io. Era vakamacalataka tiko na vanua da lako tiko kina, me yacova ni sa yakavi rau toka na 3, da sa qai lai check in na hotel. E vaka tiko ya. Sa dina. Na veisiga kece e lako vata tiko na tour. Na soqo e caka vakalevu ga na yakavi, na bogi. Na yakavi. Ia. Sa qai lai siga Lotulevu ga, vakarau Vukelulu, Lotulevu, sa qai lai vakayacori na siga, vica na lesoni na siga, ni oti ga na lesoni na 12, sa lako tale na tour. Na veivanua eso, e. E vaka tiko ya na ilakolako ni loma ni macawa ni Feast of Tabernacle, vei ira na noda era na via gole ena yabaki vou, na vaka tiko ya. Oi. E sega wale ga ni da lai tiko wale ga na feast, da lako sara ga na vei biblical sites. Ia. O ira na noda ra lako tiko ya, ra bau yaco sara na waitui mate, ra yaco sara na ulunivanua Masada, na vanua ra dau lai vosa bubului kina na sotia ni Isireli. Sa dina. Ni bera ni curuma na mataivalu ni Isireli. Mai keimami tiko ya mai Taiperia, bau lai vodo waqa na drano o Kalili. Sa dina. Io. O lai tovolea sara na ika kei Pita. Peter's fish, e? Kena valenikana e toka ga na bati ni drano ya. Ia, levu sara na vuli tale da lai vulica, levu tale ga na vanua da lai butuka. E bula na iVola Tabu, Atu. Ni da sa tu ena vanua. Baleta ni o sa butuka tu na kena vanua dina. O lai tovolea na kena bula, sokota na kena wasawasa. O lakova na veivanua eso dau vakalakova o Jisu na gauna sa bula voli kina e vuravura. Ia. Ia, e bula na iVola Tabu. E au noqu vakasama mada ga, na italatala taucoko ni lotu vaKarisito, e dodonu me lai butuka mada ga vakadua na vanua ya, e. Dina sara, dina sara, dina sara. Baleta ni o lesu mai o qai vunau tiko. Ia. Sa vunautaka tiko e dua na ka o sa vakadinadinataka, o sarava, o raica, o rogoca tale. Au via tarogi kemuni tale e dua na ikoro ni taro noqu taro vei kemuni. Na nomuni sa laki duavata tu vata kei ira na udolu vakaudolu na lewe ni vanua mai na veiyasai vuravura. Na cava e lako mai na nomuni vakanananu, se a cava e yacovi kemuni tiko na nomuni vakasamataka tu na veika o ni lako curuma mai kei na nomuni sa mai tu ena itutu ni veiliutaki ena dua na isoqosoqo lotu ena gauna oqo, vata kei na nomuni sa laki butuka tu na vanua ya? Na kena vosa rawarawa beka na biuta vaqo, the kingdom of God is bigger than who we are. Io. Na matanitu ni Kalou, e. Levu na gauna e rawa ni da qiqo tu noda rai, noda raici keda tu ga ena soqosoqo lotu eda lewena. Dina sara. Da sa mai ologi keda tu ga e kea, da raica tu ga noda kona vava. Ni da lako na soqo vaqo, da qai raica na matanitu ka ni Kalou e rabailevu, e. Dina sara. Ka sega ni o keda wale ga i Viti, e okati kina na tamata vakabauta e vuravura kece. Koya e dua na ka e cava oqo, e talei. Ni da lai sokalou vata kei ira na lako mai. Au kaya tiko, e rauta ni 90 na matanitu e matataki na soqo. Sivia tiko na 3000 keimami tiko na soqo. Lako mai na veiyasai vuravura. 90 na matanitu, 3000 na tamata. Io. Duidui na vosa, duidui na roka. Io. Duidui na background, io, duidui na itovo, na ivalavala. Me da qai lai duavata ga, me da vakacerecereka, vakalagilagia. Da qai rokova na Kalou. Koya eda vakabauta oqo, nodra Kalou na Isireli, na Kalou, na nodra Kalou na Jiu. Drau sa toso sara tiko na vakamalua, turaga talatala. Na gauna cava sa qai tekivu kina na kena vukataki na gasoqo se na rokete me vei iratou mai Gaza? Tekivu toka na soqo oqo na ika-29 ni siga. Io. Ni vula o September. Io. Keimami biubiu i Viti na ka-28, kele na bogi na 28, ka 9, 29 sa tekivu. Io. Mai cava toka na ka-6 ni siga. Na siga Vakaraubuka. Ka-7 sara ga ni siga. Mai cava sa vinaka sara tu ga na soqo oqo. Kei na siga tarava sa kacabote na ivalu. Tu. Ena ikalima wale toka ga ni siga keimami a bau gade na dua vei ira na kibbutz, io, ko era kabata mai na meca oqo. Koya na kibbutz keimami a gade kina na ikalima ni siga. Kemuni ni gade, ni tiko kina? Ni a tiko kina. Keimami na lako oqo. Oi. Na ikalima ni siga keimami gade i kea. A vosa kina vei keimami na meya ni yasayasa. Io. Ko sara na meya ya, siga ga kacabote kina ivalu qo, toka vica na aua sa lako mai na kena itukutuku ni sa mai mate. Ni a saga me taqomaki na levu na kibbutz keimami a lako kina ya. Isa, io. Era vale ni vakaleqai taucoko. Ka qai so era vakaleqai, era na vakaleqai vata kei ira era kau vakavesu, koya rauta tiko na rua na drau vakacaca, koya tu tiko qo ni ra kau vakavesu. Dina sara. Era na hostage, ko ra sa tiko beka ga mai Gaza na gauna qo. Dua na iwase era lako mai na kibbutz, keimami a tiko kina na lima ga na siga sa oti. Na rua ga na siga i liu, kalima ni siga. Io. Keimami dua tale na ilala, keitou lewe vica, keitou qai lako tale na dua na kibbutz oti mai kea. Keitou lai vakasigalevu kea, lai vakaraitaki vei keimami na ivalavala nodra bula na loma ni koro qo. Io. Na kibbutz qo vaka tiko na koro. Vaka tiko na koro. Io. Ra kabata tale ga na batikadi o na Hamas na kibbutz keitou lai vakasigalevu kina qo. Ia, era ravuravu lesu na lewe ni kibbutz ni tu vei ira na iyaragi. Io. Era vakamatei iratou le 10. Sega ni dua e mate na lewe ni kibbutz, so ga mavoa. Io. Sega, vakasamataka. Dina sara, dina sara. Na timeline ko qai tiko mai. Timeline tiko ga ya. Io. Siga Lotulevu keimami tiko na kibbutz e rua ya. Io. Siga Vakarauwai. Io. Kavitu ni siga sa ra kaba mai o ira qo. O ira qo ni ra kaba mai, era basuka mai na ilati na border fence. Na border fence. Io. Era lako mai maliwa lala na paragliders. Io. Era lai lako tale ga mai na Mediterranean. Dina sara. Era kaba mai wai, maliwa lala, i vanua mamaca. Vakaloloma na ka era vakayacora. Era kaya tiko na kena dau, se bera ni dua na ka vakaloloma e yaco vei ira na Jiu. Io. Me tekivu sara mai, me yaco, me na gauna a vakamatei ira kina na ono na milioni o Itila na karua ni valu. Holocaust, e? Io. Io. O na Holocaust, ya. Io. Dua tale tiko kina noqu taro vei kemuni ena siga levu nikua, e? Oti ya sa qai cava, na cava, na gauna sa yaco kina, turaga talatala, ni vosa oti ya, sa levu tu noqu taro. Io. Na cava e yacovi kemuni, vakabibi o kedatou na gole ni Viti. Vei keirau, io, kei Radini, keirau a dua tani ga na otela keirau tiko kina. Io. Na lala levu qo e duidui na otela keimami tiko kina, baleta sa rui lala levu. Io. Keirau a dua tani na otela keirau toka kina ni sa yaco Jerusalem. E yaco tiko, keimami sa tiko i Jerusalem ya. Sa rogo mai, keimami gunu ti sara toka ga. Io. Veimama ni 6 na mataka lailai ni siga Vakarauwai qo. Sa rogoca na rogo ni siren. Na siren qo sa rogo sa boqa e loma i Jerusalem vakadua. Sa dina. Ia, o ira na Jiu, o ira mai kea, lewe ni vanua mai Isireli, sa toka ga na nodra talevoni na app. Ni tagi na siren, e tagi tale ga mai na nodra talevoni. Io. Sa dina. Au qai rai vaqo, o yau vakarau kofi toka na vanua au caka kofi toka, Radini dabe toka na teveli, gunu ti tiko. Io. Au qai raici ira na qase ko ira na Jiu mai kea, ni ra sa tu cake. Io. Sa rogo mai na siren, era sa lako sara na vanua ni vakaruru, na bomb shelter. Au sa raici Radini, ena vaqo mai o koya, na cava ya? Vaqo sara na bomb. Io, na bomb. Io. Vaqo sa na cava me caka? Duri. Ui. Lako mai. Keimami sa gole sara na vanua ni vakaruru na bomb shelter. Io. Na veiotela kece sa tu na kena bomb shelter. Ena veitabavale, kevaka e taba lima se taba ono otela, na veitabavale kece sa tiko na kena bomb shelter. Sa dina. Ena veivale kece mai Isireli e tiko na kena bomb shelter. Na vanua ni vakaruru, e. Keimami lako, sa soli na clearance, keimami lesu mai, gunu ti, sa baci tagi mai na ka qo. Io. Keimami lako, veivakaono se vakavitu na kena yaco tiko na ka qo. Io. Me bera ni sa qai mai malumu yani, sa mai galu tu yani vakadua. Tarogi au sara o Radina, sa galu na ka qo, ia, sa galu ga ni sa kaba o Isireli. Io. Sa vanavana lako o Isireli, valutu bomtaka tale ga na vanua era vanavana tiko mai kina o ira na Hamas terrorist mai Gaza. Io. Ia. Ia, vakatoka ya, vei au, Atu, mo tukuna sara vakadua, sega sara e dua na rere tarai au. E vaka e dua na excitement. Vaka au, baleta ni se qai matai ni gauna, e? Matai ni gauna. Matai ni gauna. Io. Ke dua na vanua i Isireli. Io. E vanua ena maroroya vakalevu duadua na matanitu o Isireli, na gauna era kaba yani kina vakaivalu. Na matanitu era toka vakalesi koya, ena maroroya ga vakalevu o Jerusalemi. Cava na vuna? Baleta ni nona koro tabu. Nona koro turaga. Nona koro tabu tale ga. Ena rawa ni soli vakarawarawa na veikoro tale eso. Io. Ena tara sara ga na dave ni dra qai soli vakarawarawa. Vosoti au, toka mada i keri turaga talatala, toka mada i keri. Daru qai lesu tale mai kina. Ena iVola Tabu, ena italanoa ni Vola Tabu. Na gauna cava a bau dua na matanitu a kabati Jerusalemi ena iVola Tabu? O Jerusalemi a levu sara na gauna ra kaba yani kina na veimatanitu. Io. Sa vuka ga na nodra talaidredre na Jiu, e? Io. Koya ra kau E rawa ga ni rawati kevaka era talaidredre. Io, talaidredre ga. Io. Na nodra talaidredre ga. Io. Koya ra kau vakabobula kina na veiyasai vuravura, right? Io. Ra kau vakabobula na Ijipita ya. Io. Ra kau vakabobula vei na matanitu o Papiloni, e? Io. O Media Persia. Baleta ga na levu na nodra talaidredre. Io. Ia, na vosa ni yalayala na Kalou ena sega ni daro, e? Io. Ena solia lesu tale vei ira na nodra vanua dina. Da sa sarava sara tiko ga na gauna oqo. Io. Na kena sa vakavotukanataki tiko na nodra sa lesu tale tiko na Jiu mai na veiyasai vuravura kei na nodra vanua dina. E, na ka e vakatokai ena kena vosa vakaIperiu na Aliyah. Aliyah. Aliyah kena ibalebale ya to go up to Jerusalem. Nodra sa lesu tale o ira. E dau dua tu na kena vosa era dau kaya tu next year in Jerusalem. Na yabaki vou i Jerusalem. Sa dina. Ko au kaya tiko kina ke dua na vanua vei keimami tiko mai Jerusalem ena gauna e yaco kina na ka qo. Io. Ke dua na vanua ena maroroya taqomaka o Isireli, na matanitu o Isireli. Ni gauna ni valu ena taqomaka na nona koro tabu. Nona koro tabu. Qo na vanua e vakamareqeti. Io. Ko au kaya tiko na koro duadua ga i vuravura ko e vakayacani vua na Kalou. The City of God. City of God, e? Io. Au vakabauta ni tu na kena sere, tu na kena italanoa ena Vola Tabu. Io. Au vaka sa mai vakamacala tiko kina turaga talatala Kolivuso ena siga ni koro. Rogorogo vinaka dina na nomuni tukutuku talatala kei na vunau ena vukudra na lewe duludulu vakacaca era sa sarasara tiko mai ena siga levu nikua. Ni vosoti au, baleta au kila na gauna yaco tiko kina na veiraravu ya, daru veitalanoa toka ena Messenger. Niu taro tiko yani vei kemuni. Sa dina. Se sa vakacava tiko na itukutuku mai Isireli, e? Io. Daru na dewa sara vakamalua na daru veitalanoa ena igolegole ena kena laki tawani na vanua e drodro kina na sucu vata kei na oni. VakaiVolatabu, e dau rogo vakalevu. Dua na sere makawa, e? Drodro tu na sucu kei na oni. Ni talanoataka mada. Na kena neirau lako na yabaki sa oti ya, tu na taro sara ga au vakataroga. E rawa vakacava me kaya na Kalou ni vanua oqo e drodro kina na wai ni sucu kei na oni? Io. Ni vanua dravuisiga. Eda raica ga na dravuisiga, eda sega ni raica na kau. Ke na kau eda raica na veiulunivanua mai Isireli, na kau kece e tei atu. Io. E sega ni tubu wale tu ga na kau, baleta ni vanua dravuisiga. Ia, qai kaya na Kalou oqo na vanua na drodro kina na wai ni sucu kei na oni. Na gauna oqo. Io. Na o Isireli, the most quality milk. E solia na matanitu o Isireli. Ni dua na bulumakau dau vakasolia na sucu. Io, vakasucu, e soli sucu. Soli sucu. Io. E levu duadua na quantity kei na quality ni sucu e solia na bulumakau ni Isireli. Koya na kibbutz au talanoataka tiko keitou a gole kina na ikalima ni siga. Io. Kavitu e yaco na veiraravu qo. Io. Qo na ka da sega ni yacova rawa da vakasama. Donu talatala. Da raica tu ko na vale levu qo na vanua ni laba sucu. Io. Na bulumakau ra tu ga e loma ni vale, sega ni raici ira i tautuba, me cava era lai tu i tautuba, sega ni dua na co. Ni vanua dravuisiga. A nuku tiko i tautuba. Ia nuku, na vatu. Na vatu. Era tu ga e loma ni vale. Io, raica na ka levulevu ni bulumakau kei na sucu. Ni nona, e? Mo qai vakasamataka. Io. The highest quantity, the best quality. E vuravura totoka turaga talatala. Vuravura. E? O, sa totoka vakaoti na sarasara. O Isireli. Io. Na biggest exporter of flowers to Europe. Na senikau. Io. Senikau dui roka. Qo mai na vanua dravuisiga Atu. Io. Mo qai raica na nodra vukica o ira na vanua dravuisiga me vanua drokadroka ni teitei. O raica ga i matamu na cakacaka mana. It's a miracle. Io. Dua tale qo yatu. Na force ni wai. Io. Ena veiwatele tiko na pressure. Io, na pressure ni wai. Ni lako ni wai. Io. Mo qai vakasamataka qo na vanua dravuisiga. Io. Tu yadua na gauna mo raica na uca. Dina sara. Ia, dina sara. Keitou i Viti qo, keitou mada sa qo i Suva. Io. Na levu ni tau ni uca, ia na levu ga ni musu ni wai. Da sega ni rawa ni vakasota, e? Sega ni da rawa ni vakasota vata. Io. Ia na levu na wai duadua na Isireli. Io. E veisautaka na waitui mai na Mediterranean. Io. Na technology ya koya ra raica rawa na kai Isireli. Na kena veisau na waitui me waidroka. Me waidroka. Na force ni wai na loma ni otela. Karua ga ni savu. Au vakasamataka mada qo i vale, i vale ga i Nausori. Io, ka dina. Niu onotaka na wai valenisini, ke tao tiko na dua e vakayagataka tiko na wai vale kana. Io. Vale kuro. Turu rawa malua. Sa tuturu, au na kaci yani, e, sogo na wai. O koya qo sega. Io. Na levu ni tamata e tiko na otela, veisisili tiko dua vata na gauna, e sega ni veisau na pressure ni wai. Dina sara. Na qai raica ya, na nodra vukica ira na vanua dravuisiga, me vanua. Io. Mo raica na moli. Io. Na moli na kena na orchard, io, na vaini. Meleni. Na meleni na kena veimataqali. Na meleni, na, io, tu na kakana keimami, na package ya e buffet breakfast, buffet dinner, e, io, siga. Na buffet qo na buffet. Io. Na veimataqali kakana. Levu na kakana kece o keimami kania tiko, e caka tiko ga i Isireli. Io, dina sara. E sega ni lai voli tale mai vanua tani. Noda raica ya, da qai lai vakasamataka, land of milk and honey. Io. Na honey e sega ni Sa vosa yalayalati vei ira. Vosa yalayalati na Kalou. Io. Ia taura na cakacaka vakaukauwa. Io. Kei na kaukauwa ni vakasama e solia vei ira na Kalou. Dina sara. Da kila e levu na Nobel Prize winner e vuravura. Io. O ira na Jiu. Dina sara. Ko era winitaka na, io, na icocovi ya. Na Nobel Prize. Io. Vosoti au talatala, ya na, ke bale ni dau vakasamataka tu, na vanua ni sucu vata kei na. O ni sa qai vakadinata na itukutuku ya. Da kila mada na China. Io. Na China, na kau beka e levu duadua na wai. Io. Me sa bula na China na vanua dravuisiga. Io. Qai tamani kau China lelevu. Dina sara. E sa rawa ni keda kila qo sa tara ga na cakacaka mana. Eda qai raica ga ni davo tu vaqo ena dela ni qele, so na bota ni qele na hose, na hose pipe. Io. Na irrigation qo. Vakasamataka mai. Kana tu kina na China. Kana tu ra vakawakataki tu na China, e? Ia. Ia na wai levu na wai qo, na wai ke sega ni lako mai na Kalili. Io. Na wai koya lako mai na Mediterranean, veisautaka o Isireli me waidroka. Kau tani na masima. Io. Qai vakasuasuataka na vanua nona titi. Na itukutuku me baleti iratou o Eparama, Aisake vata kei Jekope. Da kila vinaka Eparama, e rua na watina, Eka, puru mai kina o Isimeli, vata kei Sera, io, koya a vosavosa dua na gauna, io, puru mai kina o Aisake. Vakamacalataki iratou mada vakalekaleka na vuvale qo, vata kei na matanitu o Isireli ena gauna qo. Sa vinaka, a matai ni luve i Eparama o Isimeli, a vakaluveni vei Eka. O Io. Eka nodrau dau ni veiqaravi. Io. Ia na Kalou sa vosa ni yalayala oti vei rau ni na solia vei rau e dua na gone. O rau sa lako sivita na gauna ni vakasucu. Io. Se na gauna rawa ni vakaluveni kina o Eparama, vakatalega kina o Sera. Dua na marama. Dua na marama. Io. Na Kalou qai yalataka vei Eparama. Au na solia vei iko e dua na luvemu. Io. Ena lako sara ga mai ena yagomu ga. Io. Kena ibalebale, ena tawa tale na kato ni gone nei Sera. Io. Ena bula tale mai na nomu, na soreikau e tiko vei iko. Seed. Io. Seed. Io. Sa dede beka na wawa nei Eparama. Io. Kila ni dua tamata tu ga. Ni dua tamata tu ga. Io, sa rai lailai yaco na gauna sa vaka sa oti tale ga na vakabauta nei Sera. Io. O Sera ga qai tukuna vei Eparama, vakacava mo drau sa moce vata ga kei Eka? Io. A mani vakaio toka na qase ya? Io. Dina, dina, dina. Lai basika kina e dua na gone. Io. O Isimeli. O Isimeli qo na luve i Eparama vei Eka na marama ni Arapea. Io. O Isimeli qo ko ra kawa mai kina na Arapea. Io. O na kai Arapea na gauna qo ko eda kila tiko na kai Arapea. Io. O Aisake, ko a qai na gone a yalataka na Kalou. Io. A qai sucu dina mai. Ra kawa mai kina o na Jiu. Mai vei Aisake lako mai o Jekope. Io. Mai vei Jekope eratou basika kina na 12. Na 12 tribes of Israel. Ko ira na Jiu qo. Io. Ira na Jiu. Mai na 12 tribes of Israel, mai na yavusa i Juta. Io. Qai basika kina o Jisu Karisito. Ko a vakatokai kina o koya na laione ni yavusa i Juta. Taura toka mada kina turaga talatala. Sa volai tiko mai na iVola Tabu. Ni kila vinaka. Bau dua na gauna i loma ni Vola Tabu e basika mai kina na kawa nei Isimeli? Talotaki se o ira na kawa nei Isimeli. Io. Ko ira sa, a vosa vakalougatataki ira tale ga na Kalou. Dina. Kila, na gauna sa tekivu, sa sucu o Isimeli, sa vaka e lai, kila na gauna ya. Ni dua na marama e vakawati qai sega ni vakaluveni e ka beci. Io. Vei ira na Middle Eastern culture. Io. Io. Ni dua na marama e vakawati qai sega ni vakaluveni e ka beci. Io. Na gauna sa lai vakaluveni kina o Eka, o koya sa tekivu vaka me sa vakalialiai sara. Dina sara. Sa qai cemuri na marama qo. Koya nona cemuri sara tiko ga ya. Koya takosovi koya tale ga kina na Kalou. Keitou na vaqo, era tale ga nomu kawa na vosa vakalougatataki ira. Na raica na veimatanitu ko era vakarapea. Era vakalougatataki tale tu ga. Ena waiwai. Ena waiwai. E vakalougatataki tale ga na waiwai. Rau veitacini ga. Rau veitacini ga. O Isimeli kei Aisake. Dua tiko ga na tama. E lumuti ga vei rau o Aisake. Ia. But o koya is a son of promise. Ia. E? Mai vei Aisake, koya qai basika kina o ira na Jiu. Dina sara. Basika kina o ira na Jiu. Koya na nodra vanua qo o Isireli, koya na vanua ra tawana tiko, e? Tawana tiko na gauna qo. Talanoataka mada na nodra tu mai vakabobulataki tu, nodra sa qai kau mai ki na vanua yalataki o daru a veitalanoa kina. E sega tale beka ni dua na kawa tamata i vuravura tu me levu duadua nodra vakabobulataki vakataki ira na Jiu. Ia. E rawarawa na kena biubiu vavalagi na vaqo, the most hated people's group on earth. Ia. The most persecuted. O ira, the most exiled. O ira na Jiu. Sega vakadua ni cala. Sega ni cala. Ia. O ira tale ga sa ga o Itila me vakawabokotaki ira na karua ni valelevu, e 6 na milioni na Jiu era vakamatei kina. Ia. Na cava na vuna era tamata cati vakalevu duadua? Me yacova tiko na gauna qo, Atu. Na ka e vakatokai na anti-Semitism. Ia. E sa kaukauwa sara mai Europe, na Western world. Ia. Na nodra cati vakalevu na Jiu. Na cava na vuna? Tukuna mada vei keda, au via tarogi kemuni sara ga, na cava na vuna? E sega ni tu ga, au cati kemuni. Era tamata digitaki ni Kalou. Baleta ni ra tamata digitaki ni Kalou. They are the chosen people of God. Mai vei ira tale ga basika kina o Karisito. Taura toka mada ga keri. Ia. Kevaka, me vaka ni tukuna qori. Kevaka me ra veisautaka, me ra lomani ira. Ia. Era na digitaki tale ga, era na lomani tale ga. O cei? Ko ira na veicati tiko qori. O io. Io. Ena tarai keda tale, ira tale ga, o keda na kai matanitu tani. O koya gona. Ena via vaqo na kena vosa. Io. The Jews are God's people by election. Digitaki ira na Kalou. We are God's people by adoption. Vakamacala mada kina turaga talatala. Io. O ira na Jiu, o ira na matatamata digitaki ira na Kalou. Chosen people of God. E digitaki, election. Io. Kacivi ira na Kalou through Abraham. E? A vosa ni yalayala na Kalou vei Eparama. Vosa ni yalayala ya, basika vei Aisake, basika vei Jekope. Yaco tiko mai na gauna. Vosa ni yalayala ya, na sega ni rawa ni dua na tamata e vuravura. Sega ni dua na matanitu, sega ni dua na kaukauwa e tiko e vuravura qo. Sega ni dua. Sega ni dua. Se kaukauwa vakapolitiki, se kaukauwa vakaivalu, se kaukauwa vakanukilia, se o cei ga na matanitu e saga me vaqeavutaki ira na Jiu, ena sega ni dua na kaukauwa e vakacala na vosa ni yalayala. O keda na kai matanitu tani, eda sa mai okati meda wasea vata na veivakalougatataki nei Eparama ya. Io. Baleti Jisu Karisito. Ko eda sa mai vakabauta. O Jisu Karisito, da mai kila, he was a Jew. He was not an Arab, he was a Jew. Koya e Jiu. Kau mai na yavusa i Juta. Noda sa mai ciqomi koya me noda Turaga, noda iVakabula. O keda, keda sa mai vaka eda sa mai, we are grafted into the natural vine, natural olive. Io. Na natural olive, na raica e vakamacalataka vinaka o Paula na Roma 11. Io. Na natural olive, e o ira na Jiu. Io. O keda qo na wild olive. Io. Dina sara, dina sara. Na wild olive. Io. Keda na kai matanitu tani. Io. Na ka qai cakava na Kalou ena vuku i Jisu. Io. Noda sa mai vakabauti, because he's a Jew. Io. And he's a Messiah. Koya na Messiah. Da sa vakabauti koya. Eda sa lai vakamautaki. Io. Na wild olive sa lai vakamautaki vata kei koya na natural olive, o ira na Jiu. Koya au kaya tiko kina, o ira na Jiu, they are God's people by election. Io. We are God's people by adoption. Adoption. Totoka vakaoti na ivakamacala. O cei qai veikau mai na vanua ni veivakabobulataki me sa ra tekivu qai mai? Na 400 na yabaki mai Ijipita. Io. E vosa na Kalou vei Mosese ena nona tiko voli mai Mitiani. Io. O Mosese a susu ga mai na vuvale nei Fero. Da kila na kena italanoa. Yawa. Raica mada na ka e cakava na Kalou. Dina sara. E? Io. Io. Sa gauna sa tukuna solia kina o Fero na ivakaro me ra vakamatei. Io. O ira na gone ulumatua kece. Io. Cauravou. Na veimatavuvale. Veimatavuvale nodra Jiu. Qai vakabulai Mosese o tinana, qai vakacurumi koya i wai. Io. Na yaca Mosese koya e dau kila tiko na kena ibalebale vueti mai wai. Vueti mai wai. Me qai lai susugi tale o koya ena loma ni vuvale ga nei Fero. Io. O luve i Fero ga raici koya, lai susugi koya tale. Qai kaya vakaciriloloma kina, o tinana ga qai lai nona nasi tale. Vakasamataka mada qo, Atu. Dina sara. Na ka ga e cakava na Kalou. Ia, o Mosese susu sara ga mai loma ni vale i Fero, kila vinaka o koya na nodra ivalavala, nodra itovo na kai Ijipita. Io. Susu mai loma. Me yacova na gauna sa raica kina o koya ni rau sa veivala, sa sagai koya e dua na Jiu, e dua na kai Ijipita, io, mani vakamatei koya, dro sara o koya. Dina sara. Dro sara i Mitiani, lai yabaki 40 i kea, qai vosa vua na Kalou mai na vuni ni kaukau. Mo lesu tale. Sa qai lako o Mosese me lai tu ena mata i Fero, mata i Fero. Io. Ena vola ni Lako Yani, tukuna, "Let my people go." Laivi ira na noqu tamata me ra sa lako. Da kila na kena sereki ira mai. Sereki ira mai. Ia. Yalo kaukauwa o koya. Yalo kaukauwa o Fero. Ia. Ia, vakayalo kaukauwataki koya ga na Kalou. E mai turaga talatala na veika kece eda sotava yadudua, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na sarasara tiko mai ena noda bula. E lewa kece o koya e tiko mai. Tiko ga vua na Kalou na kena. Ia. Ena vakatau tiko ga vei keda. Vakatau tiko ga vei keda. Ia. 10 na test a lako curuma o ira na kai Ijipita. E 10 na plagues. Ia. Na ka dredre a lako curuma. Kena ikatini, nona sa lako mai na agilosi ni mate. Qai vakamatei ira kece na ulumatua tagane ena nodra kai Ijipita. Era vakabulai na Isireli. Baleta ni a vakarota na Kalou me ra vakamatea e dua na manumanu. E manumanu savasava, qai boroya na nodra katuba ena dra ni manumanu ya. Ka via sereka tiko na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakayalo tale ya. Vakayalo. Vinaka vakalevu sara turaga talatala. Ia. Nodra sa gole tiko mai na Isireli qo ena vanua ni veivakabulabulataki mai Ijipita i Kenani, ena veiliutaki nei Mosese. Na vola i Josua, i turaga talatala, na wase e 1, na tikina e 3 me yacova na 7, au na wilika mada ga vei keda na tikina e 3. Me daru sema tiko ga o Isireli ena toka loma kei vuravura, e vakaraitaka tiko na tikina oqo, Josua 1, tikina e 3. Na vanua kece e butuka na qeteqete ni yavamu, au sa solia vei iko me vaka au a sa tukuna vei Mosese. Mai na vanua liwa i Lepanoni, me yaco sara ki na uciwai levu na uciwai na Uferetisi, kei na ita iti, me yaco ki na wasawasa levu ki na idromudromu ni matanisiga, ena nomu iyalayala. E volai na iVola Tabu, e tukuni mai na vica na udolu na yabaki sa oti, me yacova tiko mai na siga nikua, se dina tiko ga na itukutuku vata kei na veika sa mai yaco tiko qo. Dina tiko. Raica, o ira na kai Palesitaina, ko ra sa kaya tiko qo ni nodra vanua o Gaza. O Gaza, ko na vanua ra vakanavana tiko mai kina na Hamas. E tiko ga Isireli. Na ka e vakadomobula kei na ivaluvaluta tiko o Isireli qo, tu baleta na kena meca, e tiko ga i loma ni, e tiko ga i loma. E sega ni meca tiko mai tuba, me tiko mai taudaku kei Isireli. E tiko ga i loma. Sa ra lai. Sa qai tiko o Gaza, o West Bank. O West, tiko na West Bank. Ia, o ratou tiko na kai Palesitaina ya. Ia, o West Bank ka levu sara. O Gaza e dua ga na strip lailai. Dua na strip lailai. Sa qai wavoki tu ko na veimata. Qai tu era na veimatanitu vaka-Arapea. Tu mai voli ko o Lepanoni, e toka na Hezbollah. Sa qai toka vaqo o Syria. O Ijipita ena south. Dina sara. Ia. O Joritani, eda vakavinavinaka ni sa tiko na nodrau peace treaty o Isireli vata kei Joritani kei Ijipita. Ijipita na gauna qo. Ia. Sa tiko. Da kila tale tiko ga na gauna qo, ka levu sega ni kila tiko. Dua na iwase levu ni wai era gunu tiko kina. Era irrigate tiko na farm nei Joritani vata kei Ijipita, e solia tiko ga o Isireli. Sa dina. Koya, ena dredre kina vei rau na matanitu e rua qo me rau saga e dua na ka, baleta na nodrau bula e vakataotao tale ga vei Isireli. Tautaura mada qo era mai na Gaza. 20,000 na lewe ni vanua, era na kai Palesitaina era tiko i Gaza. Era cakacaka Isireli na veisiga. Era lako mai na mataka lailai, era lesu na yakavi. 20,000. Na gauna sa mai yaco kina na ivalu qo, sa sogota na border o Isireli. Qai vakasamataka, 20,000 e vei 20,000 na vuvale. Dina sara. Era mai vale qai. Dina sara. Ni sa sega na nodra vuvale. Qai na wai, na livaliva, na food supply, e control taka vakadua o Isireli. O Isireli era ni vaqeavutaki ira ga na Hamas kei na lewe ni vanua o Palesitaina. Sega ni valuti ira. Just starve them to death. Ko sa da raici tiko. Io. Sa kerekere tiko mai na veimatanitu me dolava na border o Isireli. Solia tale na wai. Solia tale na livaliva. Dina sara. Solia me dolava na mera lako na humanitarian ka, mera lai qaravi kina ira qo. Na ka kece e control tale o Isireli. Vosoti talatala, na noqu taro tiko, e? Ke bale na vanua kece e butuka na qeteqete ni yavamu, sa solia me nomu. Mai na vanua sa vakaraitaki ya. Mai na wasawasa levu ki na dromodromo ni matanisiga, ena nomu iyalayala ni vanua. Dua tale noqu taro ena siga levu nikua, ni vosoti au, se vakarau mai cava na daru veitalanoa. Na cava? E laki vei, o Roma e veiliutaki Isireli dua na gauna? Roma, ia. Talo tamata vakalekaleka vei keda? Ia. Ia. Na otioti ni matanitu e veiliutaki o Roma. Na oti, last empire. Ia. O Roma. Donu. Sa oti sara ga o Roma ya, kevaka da lai raica na ka raica o Taniela. Ena vola Taniela, sa vola sara ga me lutu mai na vatu. Na vatu ya o Karisito, na lesu vakaRoma, ia. Na lesu tale mai nei Jisu. Ia. Ia. Na veiliutaki vakaRoma, koya e basika tale ga kina o Jisu. Na gauna ni veiliutaki vakaRoma. During the Roman Empire. Ia. A basika tale mai kina o Jisu. Na noda Mesaia. Ia. Ia. A duatani na nodra nanuma na Jiu, era nanuma o ira ni na lako mai dua na tui vakaiukuuku, vakarorogo, koya na lako mai take over, cemuri ira na kai Roma. Ia. E? Era qai sega ni kila Jiu, o sega, o koya na tui ni tui qo, ena lako mai na duatani na sala tani. Vakatoboicutaka o koya na veitala na ira, era sega ni vakabauti Jisu kina na Jiu. Me yacova tiko mai qo. Baleta ira namaka tiko e dua na tui. Io. Me vaka e dua na mataivalu levu. Io. Lako vata mai kei na tui. E? Me na mai vakadabera na nona matanitu. Io. Qai lako mai o Jisu ena dua na sala malumu, dua na sala tani. Lako mai o koya sucu na vale ni manumanu. Io. Kauta mai o koya e dua na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Io. Dau veivutuni sa voleka na matanitu vakalomalagi. Ke bale na veiliutaki na matanitu o Roma i Isireli. Io. E lewa vakalou. E lewa vakalou. Io. E gauna kece tu ga vakalou. Ka kece a yaco, e sega ni dua na ka e yaco me sega ni vakatulewa kina na Kalou. Ia, da vakavinavinakataka. Vatu mai ya na matanitu o Isireli se na o ira na Jiu, era sa lako na veiyasai vuravura. Io. 14 ni siga ni vula o Me, 1948, 1948. Israel became a state, a nation again. Dina sara. E? Dua ga na siga. Io. Sucu kina e dua na matanitu. Koya kaya tiko na iVolatabu, how can a nation be born in one day? E ka veivakurabuitaki. How can a nation be born in one day? E yaco ga vei Isireli. Mai na 1948 ya me yacova tiko mai qo, vica vata na ivalu lelevu vala kina o Dina. O Isireli. War of Independence, 1948. 1973, yeah. 1967, na Six Days War. 1973, na Yom Kippur War. Yeah. Kei na veimataqali valu tale eso. Yeah. Era saga vica na matanitu lelevu vakaRape me ra kabai koya. Era sega ni rawata. Me yacova tiko mai qo. Io. Vata ira qo ra sa tamata ivalu ga nodra biubiu mai Ijipita. Ra 40 na yabaki na qai tu mai ya. Lako tu mai na 40 na yabaki, era vala yarayara tu ga mai. Ke bale na ivalu na dra sa ka tiko, sa tiko nodra bula tu mai ya. Me yacova tiko mai qo. Era na tamata ivalu tiko ga me yacova tale ga na gauna mai cava kei na vuravura. Talatala, sa voleka vei kedaru na nodaru gauna vakarautaki ena siga levu nikua. Totoka, rogorogo vinaka na italanoa. Vei ira na wekadaru e 1.5 vakacaca na udolu sa sara tu mai na siga levu nikua. Oti sega na noqu taro vei kemuni ena siga levu nikua ni bera ni daru baci veitalatala, de lako baci qaiqai. Dua tale na gauna daru mai sota kina vaqo. Na cava e tukuna na iVola Tabu ena iotioti ni gauna ka semati kina na matanitu o Isireli? Ena yaco na gauna. Io. Na gauna e kau cake kina o Jisu yato mai na ulunivanua vei Olive. E dua na vanua ya keimami lai sarasara kina. Vanua e duri tu na ulunivanua vei Olive. Dina sara. E tu i kea na mawe ni rua ni yava. Ka ra cakava ga o ira, ka ra donui mai na vanua sara ga, na vanua a butuka o Jisu ni bera nona kau cake. Tukuna tale ga na iVola Tabu na otioti ni gauna, na nona lesu mai o koya, ena mai butuka tale na ulunivanua ni vei Olive. E? Na mai vakadavora kina o koya na nona matanitu. His kingdom on earth, 1000 na yabaki. Ia. Koya, ena lesu ga mai o koya i Jerusalemi. Ena ulunivanua ni vei Olive ya. Me na lesu tale mai kina, me mai duri tale na yavana, kaya kina na agilosi. Cava dou sa vakaraica? Koya sa kau cake qo ena lesu tale mai. Dua na siga na lesu tale mai. Lesu tale mai. Me vaka ga na ivalavala nona kau cake, na ivalavala tale ga nona siro mai. Ena mai duri tale ena ulunivanua ga ni vei Olive. Ni da duri tu na ulunivanua vei Olive, da raica sara tu ga, da raica sobu tu vaqo na koro makawa o Jerusalemi. Koya na Jerusalemi dina, koya na gauna ya. Na gauna nei Tevita. Io. Koya tara o Tevita, e? Io. Koro, da kila na lalaga kei Jerusalemi, io, a basuraki vakavica. Io. Tara o Nemaia, loma ni 52 ga na siga. Io. E tou ia, tou viria na bai ki Jerusalemi. Me tou kakua ni rogorogo cati. Era kaba mai era basuka. Ia, da raica tu yani na koro makawa. Ka da vakavinavinaka. Da lako i kea, da bau lai sarasara tu na koro makawa. Io, dina sara. Nodra masu, e? Ia, ena lesu tale mai o Jisu, na butuka tale na yavana, na ulunivanua na vei Olive. Me mai vakadavora na nona matanitu, na tudei ka tawamudu, ka sega ni dua na yavalata rawa tale. Ena yaco mai vei? Ena sega ni yaco tale e dua na yasai vuravura, sega ni yaco vei kedatou i Suva, ena sega ni siro mai o koya i Suva, i Viti. Sega ni siro mai New York, se Washington DC. Io. Ena siro ga mai Jerusalemi. Koya sa tukuna oti tu. Sa tukuna oti tu. Io. Koya ko kaya tiko kina ke dua na gauna. Io. Meda sasaga rawa keda, meda lako i Jerusalemi. Dina sara. Meda lai butuka mada ga na ulunivanua ni vei Olive, ni bera ni qai lesu mai na Turaga. Io. Ni kena gauna vinaka oqo. Mera sa valuti rawa mada na Hamas, mera vaqevutaki o keratou na Hezbollah mai cake. Ia baki vou sa ga lala da sa gole. Vinaka sara vakalevu turaga talatala. Vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vinaka vakalevu sara nomuni gauna, vinaka vakalevu na vakarorogo mai, vinaka vakalevu na itukutuku mai ciqomi tiko na monalivaliva ena siga nikua. Talatala, au sa mai gusudra tiko na weka ni station, ira dau ni vakarorogo ena sala ni kakaburaki qo. Vinaka vakalevu sara nomuni solia nomuni gauna, vakabauta ni drau osooso tiko kei Radini, vica na siga mai qo drau na gole tale i Amerika. Ena vuku ni veisureti, sa vakanuinui vinaka tu na dau ni vakarorogo ena Viti FM kei na sala ni kakaburaki qo, ni na vuavuai vinaka tiko na veiqaravi ena taba ni were ni veiqaravi, vakauasivi na nomudrau gole tiko i Amerika ena vica na siga mai qo. Vei kemuni na wekada, da vakavinavinaka vakalevu ena tabana ni bula se na Ministry of Health ena vuku ni veitokani ena Vakarima Malamala ena siga levu nikua. Me yacova na gauna ya, talatala, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Vei kemuni ga na sara live tiko mai ena siga levu nikua, vinaka vakalevu sara veitokani voli mai. Me yacova na gauna toka e veirogoci tale kina. Ni kalougata, ni sa moce mada.